Izisti akuzasons kóntra Menu, má izisti sertezas kóntra Máxima, i kel-la é tristi. Má, voltandu pa asuntu super sériu, dja nu fala di Máxima i sénpri manifesta vontadi di ten kel otu ladu, ou seja, kel kontraditóriu, obi verson di kel otu ladu. I oji algens txiga na mi. Es txiga na mi, es da-m xansi di faze alguns perguntas ki mi N krê, ok? I es responde-m. Má antis, nu ben odja inísiu di Es vídeo ki Máxima faze na un live onti. Ah, e já agora, N teve un konversa ku Máxima, un konversa super interesanti até top, nu papia duranti un ora e tal, e undi ki nu papia di tudu se progresu interu, desdi Kabu Verdi, Rússia, Kabu Verdi novamenti, a el na pulítika, a el na universidadis, enton, enfin, nu papia un konversa super interesanti, sertu? E tanbe ta involvi Menu. Porém, Máxima pidi-m pa N ka partilha nada disu i tal. I N ta ruspeta, N ta ruspeta. Só ki kuandu e pidi-m pa N ka fala disu, pa N ka partilha nada disu, N ruspeta. Má kuandu N odja-l ta ba fala ku Alex Évora, ki é un PICV asumidu, N fla, opa, isu seria bué wek. Un, pamodi N ta kria ten skluzividadi disu, pamodi mi é primeru algen ki pega na kel asuntu li desdi inísiu. I sigundu, ami N fala ku el diretamenti i N tinha kontiúdu sufisienti di faze un dukumentáriu sobri el. Sinseramenti, kandu N odja isu, N txiga N fla si, Envês ki e ben nun algen ki é ka ninhun partidu, e bai nun algen ki é PICV, ki é 100 pur sentu PICV, ki ta sta sénpri ta ataka kes otu, ki é se papel, kel é se papel, kel Alex Évora, N ka ten nada a ver ku isu, N ka ten nada kóntra, é se vida, sértu? Txiga N fla si, ok, li sin dja N xinti un koxi balansadu, N fla-l, yo, boa sórti la, N ka ta mete na nhos game, pamodi dja N odja ma kel séna li é un big game ki staba la, sértu? N ka kurti, sinseramenti N ka kurti. E ten ses, ses stratéjias i tal, N dexa pa la. Só ki N ben fladu ma na verdadi e kansela kel live ku Alex Évora i e faze se própriu live. I na se live ten un kuza interesanti ki kontise. Pamó ki N sa ta mostra nhos só kel parti li, nu odja-l. Ki ta faze parti di verdadi. Obi. N disidi na traze ki ta faze parti di verdadi. Pesoal, kel-li é kel pontu ki N kria txigaba. Izisti un kazal ki ta faze marketing pa Francisco, supostamenti, ok? I ses nomi é André Machado i Rita Machado, sertu? Pa kel ki nos nu odjaba na inísiu, Máxima fazeba un live el so. Má só ki du nada dja parse ten un ekipa ta trabadja ku Márcia, ki é un ekipa brazileru di André, ta da pa obi la ta fla André, i tanbe kel mudjer supostamenti txoma Rita, ok? Nhos ba piskiza la, mi dja N tene nhas fontis, enfin. Ami N diskunfia ma Máxima sa ta falaba ku algen ki ki sabe komunika na na redi sosial, pamodi e bin e ben ku un diskursu di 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 frajilidadi na se sigundu vídiu, ki foi kel vídiu undi ke ta fla kel é mensajen pa mudjeris, pa tudu mudjeris. I dipôs el ta fla, Anos é npoderada, anos é trabadjadera, anos é studadas, kes kuzas la, sértu? Ki txiga N fla, Hum, kel-li sta ta parse-m un diskursu ki brazilerus ta uza, nos ki é negra, nos ki ta sufri maxismu, nos ki é isu, nos ki é kilu. Pesoal, N ka sta ta menospreza luta feminina. Porém, óra ki bu ta odja un algen ligadu 100 pur sentu à pulítika, undi ki el ta lida ku konversas di tudu tipu, undi ki el é un adivogadu ki ta ki sabe lida ku preson pa el rikore a kartada di jéneru, ta fika si kel kuza si un poku stranhu, mesmu sabendu ma pode ser ki el sa ta sufreba algun tipu di asédiu moral ô maxismu até la na se. trabadju djuntu ku menu, sertu? Nton, N ka ta korta pusibilidadi di isu ta ta kontise, ma ora ki un pulítiku ta rikore a kel manera la, é kel manera más fásil di faze masa komove. Undi ki N faze un vídiu ki N ta splika tudu kes pontu la, má sima mésmu e pidi-m pa N tra kel vídiu pamodi kel vídiu ma ta prejudika-l i tal, i ami N fla, ka ten prubléma, N ta tra-u el si bu ta atxa ma é sô e ta prejudika-u, enbóra na vídiu N ta spesifika ma Kel-la é nha opinion, ma pode ser ki e sa ta pasa pa isu, sertu? Ma, enfin, e prifiri odja so na undi ki e ta atxa ma sa ta prejudika-l, en ves di odja na undi ki N sa ta ser un algen inparsial. Ma, infilismenti, tudu algen ta kre pa nu toma ladu na kel jogu li. Nton, primeru pontu é kel-la, un ekipa di marketing brazileru i brazileru es é bon na movimenta masa através di diskursu ki ta agrada minorias, através di diskursu ki ta agrada ken ki ten un kauza, através di diskursu ki ta agrada un nixu en espesífiku, pur izénplu, mudjer ô ómis ô mudjer i solu, mãe solu, ô seja, ki é kel mãe ki ta kria se fidju el sô, ô mudjer ki ta dja sufri tentativa di femini. Sídiu, bu sa intendi? Nton, brazilerus es ta dumina, es ten kel don di oratória la pa movimenta masa i komove masa i faze un apelu au emosional, sértu? Nton, kel-la é primeru pontu. Sigundu pontu, N faze un, N faze alguns perguntas. Sa ta fladu ma nhos prizidenti di Kánmara di Son Miguel, el é un algen kru, El é insensível na se manera di trabadja. Kel sinhor vira pa mi e fla si, Odja, un líder el é ten ki bai foka na rizultadu. Un líder ki a el é é ta foka na jeston i na rizultadus konsigidu i non na rizultadus imajinadu ou non na rizultadus ki é baziadu na un kontu di fada. Sertu? Ou seja, un algen ki ta kóre tras di rezultadu. N ka pode ben kóre mô na kabésa di pesoas ki sta trabadja djuntu ku nos, pamodi errandu tudu algen ta odja u prizidenti da kámara i ka ta odja alvês kel algen ki fadja ô kel algen ki komete algun éru ki ta prejudika é sénpri ken ki é kara, kel ki ta riprizenta, sértu? I asertandu di mesmu forma, tudu glória jeralmenti ta bai pa ken ki é kel kara, sértu? I si tudu glória ta bai pa kel ki é kel kara, imajina tudu kondenason tanbê. N fla-l si, Odja, tevi uns akuzasons ki dja fazeda antis. Na primerus vídius ki N fazeba di Opticoin WS Investment, dja N tinha risebidu alguns imajens ki oji nhos ta N ta mostra nhos kes imajens. Parabéns membru Máxima Moreno! Promoson Level 3, Receba 1,5 por sentu do volume di negosiason da ekipi komu dividendos. Li sin e ta e ta mostra ma ora ki bo bu bira un ajenti ma bu ta ganha txeu katxotxo ku isu, sertu? Li sin é pesoal la na Calheta, undi ki es faze reunions i kel li sin, kel di bluza azul ku over kel sobretudu pretu la é Máxima Moreno. Nu pode odja-l li sin más klaramenti i a el é sta ku un kuadru li pamodi e bira ajenti. Kel li é pesoal na reunions na algun lugar. Kel-li é Máxima, se maridu i konpanhia limitada ta fala di WS Investment ki ami, JP Pires, senpri N fla ma é un iskema pirâmidi, senpri N fla ma é un golpi, senpri N fla ma é eradu i senpri N fla ma ora ki dja txiga na kel fazi ki ta ben ki abo, pesoa normal ki ta trabadja kansadu, Ora ki txiga na bo é na ora ki dja sa ta kai. Pamodi e ta funsiona, mo ki e funsiona? E funsiona entri alguns pulísias, e funsiona na bankus, undi ki funsionárius di banku ta abo ta txigaba e ta odjaba bu konta e fla, oi, N ten un negósiu pa N aprizentou. Infelizmenti kel-la kontise. E kontise entri pulítikus. Pesoal, Calheta di São Miguel, Santa Cruz, kel ki nu ta fla Santiago, whatever, nomi ki bu kre da-l, gentis pulítikus staba un munti di kabésa dentu del. Primeru es kumesa entri es. Kuandu kes grupu di pesoas ku katxotxu dja ka entra, es mesteba di un masa pa entra ku txeu katxotxu. I kuzê ki ta kontise? Es ta rikóre a pesoas, a jóvens, a pesoal enprendedor i pur aí vai, undi ki es ta fla-u ma es tene un dinheru la na ses kónta, ma es pode pasa-u el i bo ta da-s dinheru na mô. Na verdadi, kel dinheru é un dinheru fiktísiu, e ka izisti. Ka izisti un banku ki kel dinheru sta. É sô un númeru ki N ta pasa pa pa di bo, ki bo bu ta kumesa ta faze bu sénas i si plataforma ka kai, bu pode labanta dinheru di li un mês. Má é ka kel dinheru. Nunka é ka kel dinheru ki bu sa ta odja la. Pamodi? Abo bu ten ki traze más algen. I si algen poi dinheru, ta tradu un un txoroti, un koxi, ta podu na bu kónta. Kel dinheru nunka tevi investimentu. Kuzê ki ki kuzê ki divia ser un investimentu? Abo bu da-m bu dinheru, ami N uza kel dinheru N pô-l na uzinas di pitróliu, N pô-l na kuzas di diamanti i i ba ta bai, N ganha dinheru, N bende diamanti, N traze-u bu lukru. Má nau, na verdadi é, Ami N ta sta li, N ta traze-u, bu ta da-m dinheru. N ta fla-u, bu ten ki traze otu algen. Óra ki bo bu traze des algen, ki kel otu traze des algen, N ta tra nha lukru, N ta da-u bu párti. Kes otu des algen, kada un des ten ki traze más des algen. Óra ki es dinheru ben, N ta tra nha lukru, N ta da-u bu párti, N ta da kel grupu di dôs grupu di des algen, i dipôs kes 200 algen ki entra, 100 di kada ladu, ten ki traze kada un des, más 10 algen ki lukru ta ben óra ki es traze ses algen. Skema pirámidi, el ta kumesa si i el ta finda óra ki kuantidadi di algen ki es sta déntu del é mutu más txeu ki kuantidadi di algen ki sta ta entra, é la ki pirámidi ta crash i abo bu ta fika sen bu dinheru. Nu tevi munti pesoas ki fika sen ses dinheru. Nu tevi munti pesoas ki kojita te ideia di poi un fin a ses vida pamodi es fika sen dinheru. N konxe algen ki larga trabadju na primeru bes ki el labanta dinheru, el pensa ma kel kuza é pa senpri. Pamodi kes algens li, pesoal di kaleta, sta algen li na kel na kes fotu ki mostra nhos ki dja sta na verson 3.0 di skema piramidi. Sta la ki es sta na verson 2.0 i izisti uns 2 algen ô 3 algen ki sta na ses verson 1.0, ki na prósimu skema piramidi es ta ben di novu. Ok? Es ta ben di novu. Un pulítiku nunka ka divia meteba nisu. É kuza feiu, pamodi nos, el es sta la pa el riprizenta-nu, el es sta la pa el pensa na nos, pa el djuda-nu, i a el ta entra nun skema piramidi ki nhos diskulpa-m pa palavriadu ki ta fode-nu. ki ta bira-nu kada bês más póbri pamodi es ta bende-nu un sonhu ki dja es vive tudu párti di kel sonhu i gósi li izisti risku di ben pezadelu. I pezadelu sénpri ta ben óra ki dja bai pa masa. Nton, un grandi vergónha pa Márcia, pa Máxima Moreno i pa tudu bakans ki entra na kel kuza li ki faze munti algen perde dinheru. Men, N ten raiva di nhos komu seris umanus na kel kezitu la. Nhos faze pesoas perde dinheru. I pa ningen ka ben fla-m, Ah, N tra nha dinheru. Kuantidadi di algen ki ta perde, si bu ben tra bu dinheru pa bu da-s, bu ta fika fudidu tanbê. Nton, N ka ta kridita ma tudu algen dadu dinheru i N ta kridita ma é sô un, dôs algen, três algen prósimu ki dadu dinheru. Pamodi ami dja N ten dinheru na kónta, bo ki perde, mi N sen tra nha dinheru pa N da-u. Triseru pontu, uma inportanti i un akuzason super gravi kóntra Máxima novamenti. Izisti supozison di otus benefísius ki Máxima Moreno resebe na Praia, di Câmara Municipal di Praia, di nos Presidenti Francisco Carvalho, ki é algu ki pa vídiu ki N odja kel algen ta parse ma é máxima mé, i ki pa vídiu ki N odja kuza ki sa ta fazedu na kel vídiu é eradu mé, i pa áudiu ki N obi ten un tistimunha tanbê ki manda un áudiu ta papia. Tudu kes li N obi, N ka sta otorizadu a a fala des, má pesoal, N ta konfirma nhos, N odja ku nha odju, N obi ku nha obidu. I sinseramenti, e, e, es faze un di kes kuza ki ta afeta un di kes nhas kuzas prifiridu. Prifiridu. N odja, N fla, Nau, bu ka faze isu. Nau. Agó, é klaru ki ten ki ten peritus pa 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 da serteza ma é Máxima ki sta la. Má pa kel ki N odja el é é el sin, ok? I tevi otus algens ki konfirma prezensialmenti nha frenti, ok? Ou seja, rezumindu konkluindu, alen di Máxima ter involvidu di kabésa i ter sidu promovidu a ajenti na un iskema pirámidi, un iskema ki é 100 pur sentu golpi i nada di speransa di melhoria di vida di ninhun pobri, pamodi óra ki kel kuza ta txiga nun pobri é óra ki dja es ta ta kai, pamodi sima dja N fla N ta torna ripiti ka nhos kansa ku mi, kel pirámidi pe ben txiga na grandi masa É óra ki tudu algen ki sta déntu di el dja lukra i sa ta kóre risku di perde, nton bu ta meste un grandi kuantidadi di iludidus pa entra nisu. Ok? Ami es tenta iludi-m, má ami é más spértu ki es tudu ki staba na kel kuza la. Ô talvês ami é má bakan, pamodi sigundu ses vizon mi é bakan. N dexa di ganha munti dinheru pamodi ami komu influencer N pode sa ta lukra ku isu ku dodu ku tudu, sértu? Má, N sa deta ku konsiénsia trankuilu, ok? I en relason a kel lista ki sa ta parse ki parse la, foi tanbê N pergunta, kel lista ki sta la é verdaderu? Pesoa ki sta nha frenti fla, nau, lista é falsu i oji ô kualker un des dias li ta ben sai un lista ofisial, ok? Pesoal, nton, di akuzason pa akuzason, N tevi oportunidadi di mostra kel tudu dos ladu. I infelizmenti N sta tristi ku obi stória di Menu ki ami senpri N fladu, yo, el é mamá di prizidenti, exselenti prizidenti, un di kes midjór di Kabu Verdi. I konparadu Menu ku un ki staba na Brava, un ki rekuza se saláriu, ki tudu se kuza éra pa djuda Brava. Kuandu ben tudu kes stórias li, N resebe sentenas, pesoal, sentenas di mensajen di pesoas ta riklama di Menu. Pasadu alguns dias, N ben kumesa ta resebe mensajens i xamadas di pesoas ta fala di Máxima. I gosi li, la na komentáriu, bu ta pode odja alguns komentárius do tipu, Ah! Djo ka mama, gosi kuza é xuxa, bu sa ta spiga tudu sena. Ah! Abo nhos é ka era amigu? Kandu nhos era amigu bu ka xibal, ma gosi li bu sta li ta xibal. Você ntende? Pesoas dja kumesa ta papia. Nton pesoal, obijetivu di kel vídiu li é faze kel ki é nha papel di faze i non difende un ladu i ataka kel otu, i sin, si N tiver ki ataka tudu dos ladu, N ta ataka tudu dos ladu. Difende nunka, pamodi es ten es ten puder di difende ses kabesa, ok? N ta ben faze un vídiu go ta analiza kel live ki Máxima faze. Primeru, N kis mostra nhos ma sta un ekipa la ki é ka kabuverdianu ki sta ku Máxima. Sigundu, N kis mostra nhos ma Máxima partisipa ativamenti na un kuza di skema pirámidi. Pamodi gósi li, Izisti akuzasons kóntra Menu, má izisti sertezas kóntra Máxima, i kel-la é tristi. Tanbê, N ami N odja un vídiu i N obi un áudiu di algen ta mostra benefísius ki Máxima tevi li na Praia, li na Praia. I si el tevi un benefísiu li na Praia, é ken ki da-l el? Ok? Nton, kel-la. Normal, benefísius ten pa tudu ladu. Óra ki ta faladu di nepotismu, na Praia até N ta intende agresividadi di nepotismu, má na un lugar sima Kaleta undi ki kuazi tudu algen é família, é ka nen nepotismu. Ten algen la ki ta kontratadu ki nen es ka sabe ma es é família kunpanheru. Es ta sabe óra ki, Oh, bo é fidju di fulanu, ki fulanu, ki fulanu, ki fulanu, ki fulanu. Ave Maria! Tudu algen na Kaleta é família. Inkluzivi, má sima É familiar di menu. N ten, pa vídiu ka fika longu, N ta faze un vídiu, kel vídiu N ta para pa li. Má pesoal, pur favor, nhos dexa nhos opinion sinseru li na komentáriu. Nu ten ki fala sénpri di asuntus du tipu, nu ten ki mostra sénpri kel dos ladu di séna. I pesoal, ami N ka sta li pa N difende ningen, má di mésmu fórma ki mi N obi tudu kuza ki Máxima fla, kel ki N puder poi na internet N poi. Di mésmu fórma, N faze alguns perguntas pa un algen ki responde-m tudu kel ki el sabia i ki el staba autorizadu a responde, i N traze li pa nhos. Ok? Nton, dexa bu opinion na komentáriu, nu ta fala já já, pamodi N ta torna traze más kontiúdu já, ok? Un grandi abrasu.